Assalamu alaikum warahmatullah. Aziya 4 tarík, 1 mac, 2020, añí Nur Hawal. Onoráre Rohingya MCN ottí zoruri point, zoruri point. Ziyánot mazé Tamadaiya ezzon biyarimma saité giyé enkor 19 bosór ziyól háitte de NLD partir miu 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 hoódde ítar eriwa. Saité giyé enkor, ítar beçittí yó lubor kensar, beçattí yó lubor kensar. Allar kosom. Tóile híyan ekkán ciz asé, híyanoré de asé, Tamadar fuañijja hísafe, razar fuañijja hísafe, e de asé, dunízone foóñti ziyól háitte de 19 bosóror dóre. NLD partir dutiya, Tamada óile, ek lombor óile, dutiyar mazé de asé, Doctor Miu Miu hoódde íta asé de eriya. Tóile te loi, tar beçi loi. Dunízonottí lubor kensar óiye de, lubor kensar yían gom gorí nofarér, yían loiyóre koumolla ham gorí zar en hoódde. Lubor kensar óiye de rosmi ói. Lubor mazé kensar óiye de rosmi ói, hálot bolote. Toi Thailandot giyé buli hoór dabai goittó. Ehón Mendel Dain dhoóñr hospitalor mazé asé. Filhal ói de yían sabut. Lekin Tamadaiye razaye de asé saité giyé foóñti 19 bosór ziyól háittilam eka sai aigiyé en hoi aró partir manúic yían háli diya. Tóile dusara arekkán ciz asé yían só. Ehónor ziín situation hálot soler Arkanor. Ehónor ziín situation hálot soler Arkanor, iínor uore bot diyóre kiccú hotá bicí zoruri asé, yían solibó. Arkanor Mog bekuf ne salak? Elóm asé ne náki nái? Mog bekuf ne salak, elóm asé ne náki nái? Yían bekkúne zano de hotá. Mog bekuf ó, elóm ó nái yó, taráttu honó uggúa graduate ó nái, honó dhoillari, honó dhoillari, sare saure nire hoódde, mane hái loi tái fare de héndilla graduate beggúnottu asé néki? Hái loi tái fare de héndilla graduate beggúnottu asé. Elóm no táileyo bát dua háiyore, rañdíyore, hábar din beggúne hoi fare. Tóile endilla boddú bekuf táigiyoi de, háloti bekuf táigiyoi de, hétalla buliyore barbar kamiyab ítara óileyo ekká gorí óito sa, Bormaye óito no de, ziba Rohingyare óito no de. Toi tará koumor loi fath gorí goittó sa furi zagói, taráttu héndilla bicí party furi giyói de asé. Tóile ebaror guar uore kissú amol goró, ebar zehón ibá e bagi zibá asé, ibár uore kissú amol goró, koumolla kissú ham óibo. Hítarare hálot hoddúr Bormaye loi zade de yían añára zon zon zanon sa, eddin añí midiyar muúntu foriyum de ottó taáttu cisibá zorurot asé. E bagiye tuáñrare ki nuksan goijjé yían uddá hoi no fari. Moge ki nuksan goijjé, añáre maijjé, añáre maijjé, añáre maijjé, añáre maijjé, añáre maijjé, añáre maijjé. Yían hoi fari né, keéngorí maijjé de yían hoi no fari. Hóde añárar farar mazé añárar zeçá boin uggúa durottú mikká hítar maijjé, ar farar mazé añár boin uggúa uroddi, hóde añár boin zamair faijja bóle talto bái uggúare maijjé en hoódde. Lekin añáre maijjé, añáre maijjé hákikot nái. Hákikot honnát mazé asé de yían engorí mut gorí raká foribó. Bormar mazé 400-500 fara fura diyé, báñgi diyé, báñgi felaiyé de eçé, Moge Bormaye miliyóre 500-or uore, 600-or uore fara fura di felaiyé de, báñgi felaiyé de eçé, Rohingyare haçi haçi gañtot felai diyé de eçé, fottí farat no. Kiccú kiccú fottí farar mazé guli mari manúic maijjé. Fottí farar mazé mariyóre manúic fúñçot golai diyé. Fottí farar mazé manúic ókkolore, maiyafuaindóre bicí issá rep goijjé. Fottí farar mazé maincóre luiththé. Lekin gañtot golai diyé de yían hokkán farar mazé. Serapprang, Gudamfara, Tulatuli, Andang, Seroijja, í hokkán farar mazé. Goijjé fottí farar mazé. Ekzonottú aró bicí ówa foribó, fañs zonottú aró dui zonottú aró bicí ówa fore, iínoré lode. Ar bakigínoré moddima ar dóilla. Bakigínoré moddima ar dóilla. Tóile Borma sorkare Mogore, Mog bekuf, kontrol gorí nozane. Zibáre kélaiyóre training de, híbare fac goré de duniyai. Zibáre uggúa tuñí karati sugí deikkó de íba loiyóre, karati kélaiyóre maçót mazé fac óiye de íba loi bicí bec gom. Uggúa karati tuñí sugí deikkó. Híbar mazé tuñí cíki no faró. Duniyai agagurar maincé kélar, karate íba suge dekér dua, lekin íbar mazé cíki nofaré. Suge saiyóre cíki nofaré. Kiyá? Cíkibolla ósito gile dhác gorí mari, át báñgi dibou, théng báñgi dibou, din hoói faré. Ebarot mazé Mogoré zibá Bormaye cíkar, soó. Etobar de cíkail de inde suge saiyóre. Tuáñra suge soó, eén goillé dec fa, dec loi faré, eén hoódde. Ebarot mazé Bormaye zibá Mogoré cíkar, A óite Z fan. Kaáji óite laáji fan. Óine, A óite Z fan ki cíkar de? Tarare bonduk mara óite cúru goríyore bonduk bana fan. Bonduk bana óite cíka gorí dóriyoré bonduk bana fan Bormar sorkare cíkai de, tuáñra beggín hoi faro salak banaiye né no bana. Hone salak banaiye de? Bormar sorkare salak banar de. Etodin de karate daháiye de. Etodin 70 bosór bóla keén goijjé de, hoóde karate daháiye de, karate daháile dekár bade cíki no fare, dekár mazé manúic norom táa zagói. Yá A óite Z fan. Karate cíkaiye de. Karate de asé, mara bad de, cíka bad de, laáththí átor uore. Íbare zettór mazé fílot aníyore cíkaibó, to manúic íbar doro óibo. Manúic íbare doro gorédde ehón. Manúic íbare already doro gorédde. Tóile bonduk bana óite cúru gorí bonduk mara foijjonto. Zoñlot mazé táka óite cúru goríyore zoñlot mora foijjonto. Decór bútore aguá gorá, mani ki ezzonore ezzone loi zagói, ezzonore ezzone gúm gorí féla, añzai féla, toi ere decór bútore de asé, muckil foida gorá, raijjonitir kéla zedún asé, iín beggún. Hálotor uore manúic uggúa moilleyó no more buli hoiyóre ceña gorí diyé de, éçe larái uddá no, manúic moribó honte en hodin militariye cíkar de maincóre. E bagire. Busidong mazé hoóde aijja bicí larái óiye en hoiyé e bagi, hoóde manúic bicí moijjé en hoór. Militari unte ceña gorí dedde, bomu zomin tun hoóde éçe marar hono laráir hono giyar dóno óiye, tuáñra iín larái óiye buli hoiyóre hontu hóbor faila en hoór. Iín keén gorédde, iín beggún training dedde Mogore. Age age de training daháil de, gorát no de, yargín gorát dedde. Ya gorát diyóre, goráiyóre taráre mozbut gorédde, héçe mazé mazé zodi tura tura zodi noiyó more. Mazé mazé tura tura zodi noiyó more, dukó no fa, accident ó no, tóile duniyaiye biccác no zaibó de, iín sáfi hoi fare, tuáñra yián ekin goró, yián ói. Mogore Bormaye zodi bol no dile, Mog eddúr uore zai no fare, aijjó foijjonto. Aijjó foijjonto eddúr uore tará uçí no farer. Aijjar beton súrai loi zadde, militarir beton uddá loiyóre duizon logiyó hoddin zañta hotár dóilla lager né. Boumu uggúa 20 zon manúic loiyóre mari félaiye en hoddin zañta hotár dóilla lager né. Híni tará cíkar de, cíkai dedde already. Militariye cíkai dedde. Toi baki de asé, añárattu cisiyán añáráre honikiye no de aijjó. Cisiyán añáráre honikiye no de. Só, Busidong, Rasidong, Mondu, Busidong, Rasidong, ekka omma de. Agagura, militariye, touror hor findaiyóre training diye, 2007ot, 6 omma de, 5 omma de, tuáñra deikkó de hotá bekkín. Diye né? Diye. Militariye, touror hor findai, Mogore training di diyóre, duniyai duniyai foto ókkol bairi, saile militari duruttu maredde. Militari teña ókkol asé né, boktita ókkol asé né? Asé. Tóile ítara norom táigiyoi de honti, laci átot no aiyé de yián. Doktori fora ekkán, indici marar ekkán. Kissú maincé indici marare dora. Zodi maraiyóre himmot óiye de óile, himmot gorí félaiye de óile, asaijja madal gas udda indici mari fare. Kintu mara bosit, asan ham. Fokkar gorí mari diyóre, this gorí ore gewa teli de furai giyói. Tui kiya, yá yó bonduk ítarare hénguri maraiyóre baade cíkar de. Añárar aijjó chance yián honikiye no. Hono mikká zodi añára tura bohút zodi añára chance yián faili óile, ya Rahman Rahim, Allahumma magfirli, ya Allah, tui añár koumoré bekkúnore rahmot gor. Honó uggúa manúic endilla foida gorí de añárar uore, zibáye niki añárar mustokbeloré bála changing anit fare. Ya Allah, tui zibáye ham, zibáttu ham loibi, tui íbattu ham loi féla, Allah, añára hoiyate dekí fán. Ya Allah, tui zibáttu ham loibi na, zibáttu ham no loibi, tui híbare hátái féla hamottí. Híbare furai féla hamottí. Zibár duara ham zorurot noór, Allah, tui híbare añáráre dahá, híbare no lager. Añár koum guñça entezaror mazé, Allah, tui dekór 24 gónta. Bekkúne Allattú mago hás gorí, añáráre uggúa honó kiyé honó endilla. Ze honó surotor uore, ze honó cokolor uore. Kiyá aijja Moge moddima báiyoré, moddimattú manúic nela cíker, Bormaye thaith gorér, moddimattú manúic nela cíker, yían tui otfor. Yá aijja Moge decór bútore hórtal, decór kanunoré zon zon cíker. Tui otfor, Moge otfor, Mogoré training der dé aste aste. Toi en hoilé añáráre uggúa honó kiyé honó dibo ni? Ya Rahmanir Rahim, Allah behétor zane, Allah beci boro, Allaye sailé híin Allar zobinot gorók gorí félai fare. Híin Allar zobinor mazé donci félai fare. Behétor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nize fúno, balbaicca, fuain cáin, decóitta arailla faraillaré loi zaiyóre fúnabo, zodi hotá án zuit óiye dé óile. Aró yattú behétor point hoibólla, yattú gom hotá onora foijjonto foóñsaibólla dua goijjó beci goríyoré. Hás gorí. Honó perecani no aiyé dé héndilla. Ya Allah, honó perecani no aiyé fán. Allaye dua goittó hoiyé dé onoráre. نصیب ہے دنیا، یہاں مصیبت کا دنیا ہے، پتہ نہیں کب کیا ہو جائے۔ تو پھر آپ کے لیے اجازت ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔